Rwan, ers tua 1997 bellach, mae'r berthynas rhwng y lle celf a y gair yn bwysig iawn. Mi gath Iwan Llwyd yn 1997 i gomisiynu i ymateb i be oedd yn digwydd yn y lle celf. Mae'r comisiyna cyffelib sydd wedi digwydd dros y 2 mlynedd ar hugain diwetha wedi bod yn rhai hynod o ddifyr. Ac fel mae pawb wedi gorfod addasu eleni, mae'r Steddfod wedi addasu yn hynod. Ac yn rhan o hynny, mae y Comisiwn Digidol diweddara yma, sydd yn gomisiwn i 6 artist benywaidd i ymateb yn greadigol yn eu cyfrwng eu hunan i waith person arall. Cadwyn ydy, Cadwyn greu gyfrinachol, efo'r pwyslais yn amlwg ar y cyfrinachol, a neb yn gwybod pwy sydd yn ymateb i'w darn nhw. Mi gafwyd teitl i gychwyn yr holl beth, i gychwyn y Cadwyn, a yr un gafodd y fraint o gychwyn y Cadwyn honno oedd artist sydd yn gwneud enw mawr iddi hi hun yn y byd celfyddydol ar hyn o bryd. Efa Lois, croeso ata ni, Efa. Diolch yn fawr. Rwan, mae hi yn dipyn o sialens i gychwyn Cadwyn, allai feddwl. So, sonia wrthyn ni i ddechrau am be oedd y teitl dan sylw. Felly, hael y ges i fel teitl oedd yn ddiddorol oherwydd mae'n eang iawn fel teitl ac o'n i'n mynd nôl ymlaen yn meddwl am bethau gwahanol gallwn ni wneud gyda'r teitl yna am sbel, ond be nes i lanio arno fe oedd teitl y gerdd yma gan Dafydd ap Gwilym o'r enw Morfydd fel yr Haul. A dwi'n portreadu menwod tipyn yn fy ngwaith, menwod o chwedlau Cymru, menwod o hanes Cymru, ac o'n i'n meddwl am hon fel menyw, dyn ni ddim rili'n gwybod be mae'n edrych fel tu hwnt i sut mae'r dyn ma'n ei disgrifio hi, ac o'n i am gymryd y cyfle i drio gwneud hi'n menyw go iawn trwy fy nadlun, mewn ffordd. Ac mi wyt ti, fel efo'r rhan fwyaf dy waith, yn gallu ffeindio'r gonestrwydd yna a'r mae'r ffurf benywaidd yn fyw iawn yn y llun yma. A fel ti'n deud, darlun dyn o Morfydd, Dafydd ap Gwilym yn amlwg, sydd ganddo ni. Ac mae o yn rhyw ddarlun gorywch naturiol bron, dydy, mae o'n i addoli hi. Felly, oedd hwnna yn fwriad gen ti i rhoi ti mewn cig a gwaed i ni? Nes i ddefnyddio rhywfaint o'r symbolaeth mae fe'n defnyddio i'w disgrifio hi yn y ffram sy'n ei chylchynu hi. Ond o'n i am iddi fel ym mhob tebygolrwydd person go iawn o hi, ac beth bynnag oedd e am i ddweud amdani er mwyn i ffortreadu hi, neu beth bynnag oedd e'n meddwl amdani. Dwi'n meddwl prif ffocws fi oedd trio gwneud hi'n edrych fel person go iawn mewn ffordd. Reit, gadwch chi ni weld y darlun. Mae o'n ddarlun hyfryd. Gadwch chi ni weld o ar y sgrin. A dyma hi Morfydd. Mae'r defnydd o liwia yn fendigedig, ond dydy Morfydd falle ddim yn edrych mor llawen a be oedd Dafydd ap Gwilym yn sôn amdani. Oedd hwnna hefyd yn fwriadol? Dwi'n meddwl, dwi yn tueddol i arlunio menwod sydd falle ddim yn gwenu. Rydw i ddim pam. Falle bod yn ymwneud gyda'r ffaith bod ddim angen iddi wenu. Falle bod hi ddim yn gwenu i blesio unrhyw jyst yna ffordd mae hi'n edrych yn naturiol. Dwi'n meddwl dyna beth o'n i'n trio portreadu. Ac fel yn lot o dy waith di, Efa, wyt ti yn defnyddio
technegau dylunio 70au, 80au, mae hwnna yn rhywbeth sydd yn rhedeg yn glir iawn drwy dy waith di. Felly, wyt ti'n meddwl o fod yn artist sydd yn gweithio lot yng Nghymru, y bydd y person sydd yn ymateb i dy waith di yn adnabod dy waith di? Achos i mi, mae dy waith di yn rhywbeth sy'n cael ei adnabod yn syth. Ie, sa'n siŵr. Byddwn nes i fel bod na rhywbeth o steil adnabyddus iddo fe, ond do'n i ddim. Dwi'n gyffroesi weld ac i ddarganfod beth bynnag. Ti wedi gorfod gweithio yn math yma o ffordd o blaen, achos mae pawb yn cael ei ysbrydoliaeth o lefydd gwahanol. Ydy hwn y tro cyntaf i chdi orfod ymateb i bwnc sy'n cael ei rhoi yn arbenigol i ti? Mae'n odd, really, fel i arlunio menyw o bosib. Dwi wedi gwneud rhywfaint o waith yn arlunio menywod i frif yn y gorffennol. Ond y peth tebycau i hyn mewn ffordd dwi'n gwneud fath yn fy mywyd bob dydd yw gwaith rhith canfyddiad, ble dwi'n arlunio ardd Morgan Owen. A mae'r ddoi o'n i'n ymateb i un testun sef lleoliadau gwahanol yng Nghymru. A mae hwnna bob amser yn ddiddorol, achos ni'n gwybod un pryd yn ymateb yr un testun, ond ddim rili'n bounce off i gilydd, ac gweld be mae'r ddau'n sy'n cyflawni yn y diwedd. Bob amser yn ddiddorol. Achos mae hwn mewn ffordd, ti'n gorfod creu'r gwaith yma yn gwybod bod rhywun yn gorfod ymateb yn gelfyddydol i ti. Wyt ti'n gwybod pa gyfrwng sydd wedi cael i roi i ymateb i ti? Na, dwi'n gwybod beth i ddisgwyl. Mae wedi bod yn rhywbeth dwi wedi bod yn meddwl amdano fe, mae'r wythnos yr adda fel, tywed, be fydd, ond na, sa'n siŵr eto. Wel, allai ddeud bod na ganeuon, mae na straeon byrion, mae na waith fideo, cerdd sydd wedi bod yn ofynol i ymateb i morfydd fel yr hael. A'r y bardd sydd wedi cael i dewis ydy Marged Tudur. Wyt ti yn gyfarwydd â gwaith Marged? Gyfarwydd â gwaith Marged, ydw. Dwi'n rhaid y Marged ddo, so mae hyn yn ddiddorol. Wel, gwych. Mi fyddan ni yn y tamed nesaf yn cael cwrdd â Marged a gweld be yn union roddodd dy ddarn di iddi hi a gweld lle gath y Cadwyn i chymeryd a'i datgloi a mynd â hi. Felly, fydd hwnna yn rhywbeth diddorol i chdi i gael ei weld. Diolch i chdi am y tro, Efa, a mi gan i sgwrs hefo chdi yn y man hefo Marged Tudur.